Миграционни служба отделенес 1-ча апреле дӀаболабаь болх ба Нохчий мехкара бехача наха переучёт еш. Уж нах 31-гӀа апрель хьатӀакхачалехь дӀатӀабаха хьажа безаш ба, шоай каьхаташ нийсде, кхы дӀатӀадахьа дезаш бий. ДӀа ца водаш висачун бехача наьха статус йовла мегаш я. Федеральни миграционни служба комиссес республике гӀолла йолча отделене тохкам беш дӀабихьача балха гучадаьхад бехача наьха гӀулакхаш дӀахьоча цхьацца дола гӀалаташ. Из бахьан долаш 1-ча апреле денз дӀахьош переучёт я Нохчий мехкара беха Ӏобаьхкача наьха. Вай республике доазон тӀа Ӏеш бола цамогӀарера нах дӀатӀабаха безаш ба Назрани Ингушский переулок адреса йолча ФМС отделене. Цига дӀахьоргья из переучёт. Ер бутт чакхбалалехь Нохчий мехкара беха нах декхарийла ба шоай документашта юкъе эшаш дола каьхаташ дӀатӀадахьа. Вынужденные переселенцы делашка эшаш, отсутствовать деш заявленеш я. Срок чакхъяьнна продление статуса вынужденного переселенца. Но шоай ханахь уж хьа ца барах, заявленеш цар хьа ца яларах, царна цо бехк, то есть статус да царна. Поэтому тха дехар дар, нахага срок чакхъяьнна, шоай чакхъялалехь, хотя бы цхьа-ши ди хьалха хьа а баьхка, заявленеш язъе еза цар о продлении статуса вынужденного переселенца шоай ханахь. Ну, иштта по таким нашим подсчётам на сегодняшний день где-то 1159 саг ва уж уже срок чакхъяьнна хьа ца боагӀаш, заявленеш хьа ца луш. Поэтому цхьаькха из аргда аз цу нахага, шоай ханахь хьатӀабаьхке, шоай делашка фу эш, мала эш хьажа безаш. Цу юкъе эш доацаш цхьацца каьхаташ да, договор найма да отсутствовать деш, справка о составе семьи я, БТИ я йоацаш. Поэтому хьатӀабаьхке, хьажа-хьаже, каьхаташ, делашка фу эш, фу дац хьажа ала дехар дар нахага. Переучёт дӀахьоргйола ха хоадаяь я, из чакхъялалехь эшаш дола каьхат дӀа ца дахьа беха нах беженций статус йоацаш бусаргба. Из дар миграционни служба говзанчаша белгалдаьр. Иштта хьоахадир ссудаш хьаийдеш нах проценташ ханнахьа дӀатӀайилла езалга. Шоай ханахь заявлени хьа ца еннача наха закон да о вынужденных переселенцах. Согласно закону, статья 5, пункт 4 я из. Значит, шоай ханахь цар заявлени хьаенна еце, даже учёте тӀера Ӏобаха безаш ба уж нах. Суд ийцачарга ала безам бар тха, суд шоай ханахь цар погасить ца дой, шоай ханахь цар погасить суд ца дой, Ӏаьдала бокъонца цар суд хьадеха долаш да в судебном порядке. Поэтому хьатӀабаьхка, шоай ханахь погасить де деза цар суд. Ала деза, акхар белгалъяьха халонаш хургйоацаш, ший хан-ханнахьа цу гӀулакха терко езалга бехача наха. Иштта царна атта хургда, йилла ха чакхъялалехь эшаш дола каьхат дӀатӀадихьача.